Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy ti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw aniapo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kumagkablao kada kayo manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama ket mangigan manipod ti stasyon ti radyo, DGHT FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico, ti DGHD FM, ket paset itan ti Adventist World Radio. Kablawan mi amin digiti dumdumngeg, kadagiti nasurok nga inem apulo anas nasyon, nga pakaabutan na ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama International, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami tanda kay peladita, subangbay dati ang programa ti tunggal Domingo. Katagyaman kami ti ayat ni Apo Diyos, ti insad na dati programa tayo Timek Tinamnama. Ti sao ni Apo Diyos nga agpay kadatay amin, kadagiti kamudyanan ngalaldaw. Katita agkararag tayo. O Diyos mi, ang nagayat unay, agyaman kami. Taday ito yung programa Timek Tinamnama kat dumanon akas maysa nga naimbag nga damag. Kadagiti amin nga luglugar sa dinuman apagurasan iti lubong nga pakadanunan na. Ikararag mi dagiti amin nga pamilya. Dagiti agladladingit gapu iti panagpasina dati ayaten dati biyag. Madaan kami tinamnama iti naindaklan nga karini Apo Diyos. Naagungar tu dagiti ayaten mi ti biyag ket tumipon kami tumanen kadakwada. O Apo bendisyon namet dagiti pamilya kasapulan iti tulong. Dagiti awanan ti trabaho, loktam dagiti ruangan. Dagiti anak adda dagiti pagadalan ken kastamet Apo. Dagiti parparikot iti panagasawa ken pagtaengan pangasim Apo tadda kakadi. Nga sumangbay kadagitoy nga kakabsat ken gagayem. O Apo anyan nga nagimbag nga panunutin. Nga dati naasi nga Dios. Nga si ayat ken nakasagana nga dumngeg kadagiti amin aparikot mi iti panawen ti panagdukot. O Dios agyaman kami. Tasong batam digitoy apakpakasim agsipud ta tinawat mi ida. Tinapate ganagan niya po may Jesus. Amen. Shackled by a heavy burden, 'neath a load of guilt and shame, then the hand of Jesus touched me. And now I am no longer the same. He touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole.
sins He cleansed and made me whole. I will never cease to praise Him, I'll shout it while eternity rolls. He touched me, oh, He touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole, made me whole. Kagayem, anya ti sagana, nadaken ka, ti parang pasungad mo kani Apo Jesus. Iti dayto ingal daw, adalan tayo dagiti nasken a panagsagana. Kastamit magbanyaga ka nga mapan ti ballasing tao. Wano mapang ka ag bakasyon, wano mapang ka ag trabaho iti opisina. Wano magrubrubot ka nga mapan makikapilya, at dadayay sagana anay isang sanayan. Tapno saan ka nga maladaw. Yugayem ni Apo Jesus, di dandanin parang nga ari. Kahit dandanin, pumanaw, ijay langit, tapno umay dito'y planeta tayo alubong. Naisonto kadbuana, dagiti rinibo, ken ribo, ana San Juan nga Angeles. At danto bumarab, at danto ti pigsa, ti bararabar, iti trompeta. Magipakpakam mo nga ni Apo Jesus, umayan na di saan nga may eksplikar, ngay nagloryaan apan nakabalin, apan nagparang na kagayon. Ni Apo Jesus, inkarina tinasantuan nga surat, iyay libro ti Apokalipsis 22, versikulo 14. Kung nakakabsat basayak kada kayo, adto'y siya umayak adagos, ket ti panggungguna adda kanya. Tapno gungguna ti tunggal maysa akas mayan natok ti aramid na. Kasanumat na kiti aramid tayo gagayan. Kasanunod na kiti panagbiyan tayo. Pinanunod tayo kadin nga balbaliwan na kiti atdang tayo. Napanunod tayo kadin nagsubli tayo nga makikapilya. Agsubli tayo kani Apo Jesus ket no nabayag tayo nga hangag basbasa tinasantuan nga surat uno nagkarkar. Napanunod mo kadin. Agsubli ka ito'y na Diyosan na santuan nga adadang ti panagbiag iti nandawan. Dandani nagparang ni Apo Jesus gagayan. Inkarina, when umaya, iti saan na mabaya. At kunana di Juan 14:1 versikulo 3, sa dinuman tayan ko. Ada kay med ko. Gagayan ken kakabsat. Adan tulaing duwa nga klase dagiti tattao nga masangpetan ni Apo Dios. Inta namay ni Apo Jesus, dagiti duwa nga klase adan tu iti pukkaw ken kararag itong galmay sa kadakwada. Hebreo Kapitulo 9:28. Nalawag ni bagana sa jay nga umay ni Apo Jesus. Ket kadagijay saan nga nakasagana, nagijay aramid ti lasag ken kinadakes. Umay to kadakwada ti panakadusa. Galatia 5 versikulo 19 ken 21, ibagana sa jay dagiti nakaskas daw abanag nga nuruten. Iti may sa tao nga nakasagana, amay salakan. Gagayem ken kakabsat. Kahit kung ipakamo ditoy, nga dantulan duwa nga klase ti tao
agur-uray ti panagparang ni Apo Isus. Mapantay man jay libro ti Isaiah 25 versikulo 9. Timon una nga adal tayo na adal tayo digito. Yung kahit kumanen nga ulitin, itinaon o nagpahay nga panakaamo, ipanagadal tayo tinasanto na sa ni Apo Diyos. Kuna na di Isaiah 25 versikulo 9, ket atoy umay ti Diyos tayo. Na iso inururay tayo, itinabayan. Umayan kit isalakan na tayo. Timanubot tayo, inururay tayo, agragsak tayo. At ipanakaisalakan tayo, umayan. Dahito ito, tikararag ka ni Pukaw, na di umuna nga grupo nga agur-uray ka ni Apo Isus. Nakasagana na, ket ko nang adtuyan. Timanubot ni, agparangan, gapo, iti panakaisalakan. Nga madadang tumet, nagiti daduma nga saan nga nakasagana, iti panagparang ni Apo Isus. Nagiti nga nakasagana, ket mabutenda nga magkita kini Apo Isus. Kasandapay nga ni batan iti baso, andapay na umang agaramid, nagiti bambanag, na aramid iti lasan. Ket kunadan to, ito namay ni Apo Isus. Kas kunahin ka na tayo, Apokalipsis 6, versikulo 16 ke 17, kunana. Agtenag kayo, da kayo, mabat-bato ken banbantay, agsipot ta saan mi nga may turen. Akitain, itinarang-rang, na panagparang ni Apo mi ni Jesus. Ket sinon to kadi, iti makatakter, ako mida. Itan gagayem, ti panawen, apa nagsagat. Ada tanlo abanag, balakad ko dito, nga panagsagsagana tayo, ita, ta itiruangan, ti kaasi, ti Apo, at tapelaing na sinulo. Ni Apo Diyos ay ayaten na kayo gagayem. Or-orayan na kayo, iti nabayan. Umaw-awag, ken ka, iti naldaw-aldaw. Espiritu Santo adda, nagsasaw iti puso, napaglikodamon ti basol ket mapanmon, isubli iti puso, ken kuana. Adda da kadi dagiti nasken nga sagana tayo. Adda da gagayem. Ti umuna nga paset isu da jay tallo na sagana. Iti maysa Kristiyano, nagur-uray ti dandanin paragparang ni Apo Isus. Umuna, ayaten tay kuma, iti panagparang na. Amuyo, di may kadwa, na Timoteo 4, versikulo 8, ibagana ni Apostol Pablo, ibagana, ket sadyay na ilanad, ket may ten iti maysa korona, nagpaay, kadagiti tattao, nga may salakan, korona, ti kinalinteg, kuna ni Apo Isus. Iti na Diyosan nga huwes, ket iti daytang aldaw, ipaaynan to, kadagiti agayat, iti panagparang na. Umuna nga Juan 4, versikulo 19. Tinasken nga sagana tayo, iti panagparang ni Apo Isus, masapol umuna. Ayaten tayo, iti panagparang ni Apo Isus. At dagiti tao nga handa, kayat pa'y ngumay ni Apo Isus. Dadi na pa'y nalpas na iti panggap na iti biyag. Uno handa pa'y nauma, aramid ti basol. May katlo. Di na pa'y natukod na niya kayat na panagpabaknang kan panagpado. Iti sansalikwa. Yung kunana to'y yung muna nga sagana, ayaten tayo na niya panagparang ni Apo Isus. Ket no ayaten tayo na niya panagparang ni Apo Isus, ayaten nakakapsat. Na iti nga puso katantan nga nakasagana. Iti anyaman nga oras apa nagparang. Yung may kadwa, asagana, pagbiyagan tayo, iti dayjay dandanin pa nagparang ni Apo Isus. Magururay matlaeng. Dayjay dandanin pa nagparang ni Apo Isus, ayaten nga gayem ken kakabsat. Masapol ko ma, nga daytoy nga biyag ket nay talaga ken ni Apo Isus. Ket kuna nakakabsat yung muna at Tesalonica 5:23. Ket daytoy Dios ti na pasantuan na tayo.
Ket ti kararag tayo kini Apo Diyos babenti Espiritu, ti kararuak ken daytoy bagi. May preservar kuma nga awan ti pagkurkurangan na. Aging gana iti dayjay panagparang ni Apo Diyos. Agbalig iti kumatibasa. Pagbiyagan tayo ti biyag na awan pagkurkurangan na. Babaen ti tulong ni Apo tayo nga Jesus. Mapagbiyagan tayo ti biyag natin ang dawan. Sapay kumagaganyan. Napagbiyagan tayo. Ibiyag ti kinasanto. Idandanin panagparang ni Apo Jesus. No nasantuan nga Diyos, yagparang kat umay nalain, dagiti anak na, masapol nga datayo met nga gururay ken kuana. Nasantuan tayo, agsipot na padaanan tayo, iti maysa nga Diyos, ang nasantuan, na umay, isaan na mabayag, na mangisalakan ka na tayo. May mapantay, di may katlo, nga sagana. Kitain tayo. Or orayan tayo. Dayjay panagparang ni Apo Jesus. Iyay Titus 2, versikulo 13. Kunana, padaanan tayo. Dayjay nainggasatan nga inanama. Dayjay nagloriyaan nga panagparang iti man nakabalin na Diyos. Nga manubot tayo ngawan asabali. Saan nga ni Apo Jesus. Iti Marcos 13, versikulo 35, kunana sa jay, masapol kuma. Masapol kuma. Nga dadajay panagkirid tayo. Nga mangururay dayjay nga oras. Nga santay nga mo. Inton, ti Diyos Ama agparang. Oray ititeng nga tirabi. Oray iti panawan nga panagtaraw, dagiti kawitan iti bigat. Di tayo mo. Inyaman nga oras ang panagparang ni Apo Jesus. Imbaga ka iti naglabas nga broadcast tayo. Nadaduwa, anasken nga sagana. Sagana, hindi dumteng met iti nga tiyempo nga isublite na iti nga anges tayo kani Apo Jesus. Kasanumtumet ti panagbiag tayo. Kasanumet ti biag tayo na nyaman nga oras na alaen ni Apo Jesus ti biag tayo. Tapno aginana tayo ang kempatay. Dahil ta tinasken asagana tayo. Di may kadwa nga sagana, panagparang ni Apo Jesus at dakuma nananay a kinasanto. Iti panagbiag. Na pagtalawan tayo iti baso. At mapan tayo arakupan tayo ni Apo Jesus tapno. Awaten tayo. Dahil ta nakaskas daaw. Aparabor na. Kaya ti panangisalakan na. Ti pamakawan na. Kadagiti naglabas sa basbasol tayo. Ti pamakawan na. Dagiti agdama. Mapagkurkurangan tayo. Kaya babayan ti dara na nga naibuyat ti Kalbaryo. Nunakit ti awaten tayo ni Apo Jesus. Ti dahil tayo kanito. Kan na tayo tinamnama. Namadaan ti biyag ngagnanayo. Digito ti talo asagana gagaya. Ayaten tayo. Di panagparang ni Apo Jesus. Pagbiyagan tayo, may kadwa. Di panagparang ni Apo Jesus. May katlo, kitkitain tayo, or orayan tayo, nadaan ti biyag anapasanto. Tidandanin parang ni Apo Jesus. Yung may kadwa nga paset ti sagana, na dito yung nagiti lima amasapol nga ramiden ti maysa Kristiyano sakbay nga umay ni Apo Jesus. Imbaga taptay di kitalo. Ngam taptan adada dagiti lima nga nasken nga ramiden ti maysa Kristiyano kabayatan ti panagururay na ti dandanin panagparang ni Apo Jesus. Mapantay tiyo muna. Sapulon tayo ti Dios. Ket ikonpesar tayo, ipudno tayo, dagiti amin, abasbasol tayo. Ikararag tayo, manito nila. O ako, kaya't ka nga sa pulen. Amo ka danto tiyempo nga saan kanton nga masarapan. Umay ito ti tiyempo nga naladaw launa yan. Yan, umayak ken ka. Ket ipudnok amin, dagiti basbasol po. Dahil dyan ito muna nga sagana. May kadwa, aramiden tayo sakbay nga may ni Apo Jesus. Masapol nga pagtalawan tayo, ikaten tayo, dagiti amin nga dua-dua, hindi panagbiag.
Dadwa-dwa tayo ti panakaisalakan tayo. Mapantayo kini Apo Isus. At dadwa-dwa iti panpanagnatay kini Apo Isus. Magnatay ti kinalintag, hanga ti kinakilaw. Dayjay ko makakapsat. Masapol na idyan tayo. Dagiti nyaman nga panagdwa. Panagdwa-dwa dagiti alagaden ken doktrina iti Biblia. Tamasapol laing dagiti kinapudno ti Biblia iso ti pagbiyagan tayo. Nanya ti kaskasabada yung pagbiyagan tayo ida kakapsat. Adu dagiti tattao nga ikaskasabada dagiti anyaman na kinapudno ngam sanmet nga makita ka dagiti panagbiag da dagiti kaskasabada. Tay ko mati si bibiyag na sermon. Ang makita dagiti tattao. Masapol anyaman dagiti pagduaduan ti panagipagpagnatay kini Apo Isus. Pagduaduan tayo dagiti relasyones tayo, ti unag ti pagtaingan, kan dagiti daduma, iterwar ti pagtaingan, kagayem tayo man, katrabahuan tayo, kapamatyan tayo. Pasapol ko mga maornos dahi ta. Sakbay ngumay ni Apo Isus. May katlo, naramidan tayo sakbay ngumay ni Apo Isus. Nakasagana tayo, kanyaman nga idiktar ti Espiritu Santo. Magkisaw ka na tayo ti Espiritu ni Apo Diyos. Sinanakam kan si bubulos tayo kuma. Maumawat ken nyaman abalakad ken panangidalan ti Espiritu Santo. Sisasagana tayo kung mga dumngeg, titimek iti Espiritu Santo. Tandaan ti tiyempo nga saan tayo ton nga mangigan, titimek ti Espiritu Santo. Nga makipagpakasi ka na tayo, magsubli tayo, ken mapantayon. Pagbiyagan tayo ti biyag ni Kristo. Imay ka pa. Sakbay ngumay ni Apo Isus, dayto iti aramidan tayo. Masapol kuma nga ipukaw tayo, ti testimonyo tayo. Kada kiti anyaman nga tattao ti publiko, nga sisasagana tayo, nga mangisaksi, manyaman dagiti nairamid ni Apo Isus, kada kiti panagbiag tayo, iranod tayo met kada kiti sabsaban. Kada kiti bagan nga saksi iti panagbiag. Panangipakamu tayo dagiti doktrina, kinapudno iti Biblia, iranod tayo kaniti sabsaban. Damat dagiti kakabagyan nyo iti Pilipinas, wala nyaman nga lugar, iti abroad, ipakamuyumet da ito programa. Tapno maramanan damat, dayjay ragsak, ti bendisyon, nga dumngeg, tinaimbag launay, nga damag ti panakaisalakan, nga gapu kini Apo Isus. Ipublikar tayo, ipablaak tayo, ibunanag tayo, iti managayat unay, nga damag, ipanakaisalakan ni Apo Isus, babaen ti parabor na. Awan to, italikodan ni Apo Isus na tao, na mapantay ken kuana. At dalain ken kagayen, imapan ken kuana. Ket ni Apo Isus, awaten na kanto. Oray sikati, kakadaklan uno, may sa nga tao, nga managbasol ito'y lubong, may nakalawan ni Apo Isus. Numapang ka kenkwa. Balbaliwan na kati na ito nga daw. Si lulukat ti pusong namang palubusin kenkwa na maumay kenka. May kalima, maramiden tayo sa gana sakbay ngumay ni Apo Isus. Pagbiyagan tayo kuma. Na Christian 1 apa nagbiag. Tikada ka nito. Tikada ka nito. Ang langin aldaw-aldaw, pagbiyagan tayo. Itunggal ka nito. Amuyo gagayam, mailiwak launa yan na makita kani Apo Isus. May isa nga nagsurat ang masiling. May isa nga author na nararamag launay kinunana. Daytoy nga lubong ket mapablaakan, babaen, kadagiti tattao, amasapol dati sagana. Ket makita kadakwada, na mamati da kani Apo Isus, ket nasangtipikar ti panagbiag da. Kaputi kinapudno, iti nasanto na soka. Nasangtipikar ka didi iti panagbiag tayo da ita kinapudno. Mangmanggantay ka di dahi nga pablaak iti daytoy akanito. Dahi di nalaing nga evangelista na ni Billy Graham, mga kasabay di ijay syudad ti Seattle, ijay North Pacific.
Seattle, Washington. Nagsipot ta day din ni Billy Graham ti makalawas. Panangasabana ti dakkel nga stadium iya Seattle, Washington. Adda na kay baga ken kuan ang ni actress nga Marilyn Monroe adda ti balay na ti asideg ti pangasabaan ni Evangelist Billy Graham. Ket ti dayta nga rabi kabayata na matmutulog iti evangelista. Nagsao ni Apo Diyos ken kuana babaen ti espiritu nga masapol nga bisitaen na daytoy nga actress. Nagsipud ta ni Marilyn Monroe ay isa data nga popular iti pelikula. Kadi kita pa nawen agdindinamag nga nabaknang ken nalaing nga actress ni Billy Graham hanga nakaturo. Ket kinunana kadigiti ayudantes na hanak nakaturog ta damay sa akararwa nga sideglayan ti pangasabaan tay ti daytoy nga estadyo. Nga naimay iti riknak na kayat ko nga mapan kararagan. Ken awisek met nga umay daytoy makalawas nga panangas kasaba daytoy siyudad ti Seattle. Ket kinunana kadigiti ayudantes na mapanyuman ipakamo. I-schedule yo. Paki-appointment kayo ken Marilyn Monroe, takayat ko nga bisitahin, ken kayat ko laing nga kararagan, tapos isaganak met tibiyag na, ken Apo Jesus. Napan garod, nagiti ayudantes, ni Billy Graham, ti balay, ni Marilyn Monroe. Iti tao, assistant ni Marilyn Monroe, binuktan na ti ruangan, ket kinunana, may bag nga malemyo kakabsat, anya kadiya, ti panggep yung imayan, ti daytoy alugar. Ket kinunana, iti ayudantes ni Billy Graham, imay kami, o Apo. Tapno may mi kuma, ipakamo kini Miss Monroe. Ada ditoy, siyudad tayo, ni Evangelista nga mga kasaba, Billy Graham, ket kayat na iti maki-appointment tapno may nakararagan dahito agdindinamag analaing actress. Alas umrag kay garod, tamapanak di jay kwarto na tahan na kayat ti rumwar. Mapang ko ibaga dahito nga invitasyon ken kastamet dahito panggep yung imayan tatang malay. Napan garod, iti assistant ni Marilyn Monroe ti kwarto na. Imbaga na ti damag nga ni Billy Graham, kayat na nga bisitahin tapno kararagan na ken isaganan na itibiyag na ken Apo. Isa na mabayag nagsubli na ito yung assistant ijay Salas kapag urayan ni iti ayudantes ni Billy Graham. Kit ko na ti assistant ni Marilyn Monroe, gagayem, na iti man ti ko na ti actress. Saan kanutat tangal daw? Tasan na nga masango da kita abambanan. Ket intuman langenen kanu dumteng apanawen iti masangwanan. Agsubli kay. Ngimita saan nga nakasagana pay. Kunana awan kanu ti panawen na kadagitoy abambanan. Ngayon preseryo. Nagpakadagaron. Sila dingit ti gitoy nga ayudantes. Agsipot sa saan nga inawat ti actress nga ni Marilyn Monroe. Iti invitasyon unukid daw ti agdindinamag nga evangelista ni Billy Graham. Hindi nga din manong da iti hotel ni Billy Graham tapno i-report da no anya ti resulta ti ibibisita dati maki-appointment kini Marilyn Monroe. Una ni Cliff Barros nga isuidi ti pangulo da ita na grupo. O Apo, mga kasabay evangelista Billy Graham. Napan kami ti balay ni Marilyn Monroe. Kinasaomi ti assistant na nga si ayat ka nga mga ikararag ken bumisita at isaganan iti tiyag. O Apo, kinunana, nahan kano kadigiti nga panawen, han na kano nga masango digito yung kapag. Nagladibit di ba? Kinunana, jaya tayo din nila siya. Ngayon rin nagpan naman.
Kabayatan nga ni Billy Graham, mga kasaba, itinakkel nga stadium, ijay Seattle, Washington. Idi agawid dan, ijay hotel. Kabayatan di pa ng buy-buyod at television, ibagana sa jay, nati talaing, nabaknang, agdindinamag na actress nga ni Marilyn Monroe, nag-suicide. Good. Hindi na kayo. Ibiyagin din niya ako. Kinunana, hindi yung preserve the invitation ni Billy Graham. Ang kumasango ni kita mabambala. Kagayan, agyaman at launay. At dati pa nakasamo yung adunggeg ti programa ti Mertino. Nanyaman nga lubong, nanyaman nga paset ti lubong nga pagdengdeng kanyo, nanyaman nga syudad, wano barangay, wano ili. Agyaman kami itadagon daway yun. Itata mga ganyo pa ay ti awag ni Hapon. Santay kumakaskar kini Marilyn Monroe, Lady Marilyn Monroe nga actress nagdindinamag na kinunan. Awan ti panawin ko kadagita. Itan ti aldaw ti panakaysan. Itan tumangad tayo ti panakaysalakan tayo ni Ganda. Di yun nasumbatan ti ayam. Namapan ka ni Apo Jesus. Isu ko yun iti biyak yun ko na ita. O Diyos mi, ama na gayat tunay. At dadadag ito, hindi kita yatek kakapsa. Agdengdengeg da, kaputat dati kundaway da nga dungeg, iti damag di panakaysa. Sakbay ka kadi nga umay o Apo, tulungan na kami. Namadaan nila niya panagbiag mi, anasantuan nga uray kanya Apo. Ragsaken mi, iti panagpanag. Ket orayen mi, nga si papasnag, iti dayon na santuan nga sagana, iti danin panagpanag. When o ako, at dadadig ito iligayatan nga kakapsa. Namangyag yaman ti timek ni Apo Isus, tinay ito yakan ito, di yun la itayag di iti imay, kahit ko na o Apo, kahit kung awatan ni Apo Isus, tibiyag ko ganman. Paglikod akong tibaso, ipabarok tibiyag ko kankwana, na kahit kumat, madakto na kasaganang ito ng mahay, ito nagparang timay kadua. Agsipot na dinawag di amin ni kita ulit. Dinapateg, anagan niya po may susaman ng putni. Amen.